Tomorrow, 6 o'clock or 5:30, ne? Then we'll give you a card for a walk-in. Ibingeyonhlahla yale nkonde namhlanje emva kokucinga ukuba uza kugonywa ngechiza le-COVID-19. Kwesi sibhedlele kuvunyelwa nje abantu abangama-20 ukuba bangene bagonywe bengenadinga. Ngexesha lesidlo sasemini bekungena abantu abanedinga kuphela. Usekela mphathiswa wezempilo ebekhe wakhankanya ngaphambili ukuba wonke ubani ongaphezulu kweminyaka engama-60 unemvume yokugonywa. We want to assure honorable members and the public that we do have enough stock of vaccines and that all the people who qualify will be vaccinated. And even if you have registered and you have not received a message, an appointment, please go to the vaccination site. Kodwa kukho ezinye iinkonde neenkondekazi eziphume zinxibe uncumo luka-blanket ezingaphaya kwama-200 kwesi sibhedlele. I found it very easy and very well organized. Okay. Did you have an appointment or did you just do a walk-in? No, we had an appointment. Iphondo laseNtshona Kapa lithi ayikhuthazi into yokuba abantu baziyele kwezi zitishi zokugonywa. We've now established that we've got a system that please try and stick to your appointments, but also there is an opportunity if there's a no-show that someone can wait, but also we need to keep calm in this process. Umxhelo wokugonywa kwabantu beli usezingeni eliphantsi kwaye isende lendlela yokufikelela kwizinga lokhuseleko. Ulelani Philip, SABC News eKapa.